Into the maw jaws of you. Jotunheim. Was it Jotunheim? Asgard is up. Is becoming familiar. Jotunheim should be down. What if the gates open? Then we get to be a part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. There is much gold to be found in the underworld. Protect the well! We must not let it be destroyed! I will suppose that's the entrance that leads here. Protostagma? Yao? Yao? Yao. Skipan. Tilbuin. Samthicht. Yao. Sa. Samhjegvi. Yao? Skipan. Yao. Skipan? Skipan. Sa. Okay, this one has the HP. The real question is, what happens if... Tilbuin. Does he think I did not see him? No? Here's something? Já. Hver þar? Já. Já, ég vil. Já. Okay, I do not have gold. Tilbúin. Ég vil. Sa. Something. There is food. Ég vil. Sa. Something. Ég vil. Something. Ég vil. Something. Sa. Ég vil. Sa. Ég vil. Sa. Ég vil. Sækið fram! Prosek malista. Prostagma. Bulume. Já. Ah, satt. Samþykkt. Til já. Etimos. Proseke. Ne. Panni. Hulume. Petimos. Tilbúin. Skipan. Skipan sa. Leie. Malista. Something. Ég vil. Já.
Skipan. Ég vil. Sa. Samþykkt. Ég vil. Sa. Samþykkt. Ég vil. Sa. Skipa samþykkt. Sa. Samþykkt. Sa. Til samþykkt. Ég vil. Sa. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Satt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Prosise. Já. Leise. Malista. Esto. Mal. Malista. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Grjótsveit. Etimos. Panni. Malista. Ne, panni. Malista. Esto. Jeg vil. Petrostagma. Til skipan. Etimos. Esto. Pani. Já. Já. Ég vil. Satt. Hver það? Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Tilbú. Sa. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Letimos. Prosepanni. Búlume. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Prosise. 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 Malista. Esto. Hispoli. Leise. Pat vulume. Etimos. Malista. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, ég, já. Skipan. Ne. Hver þar? Skipan.
Já. Samþykkt. Prostagma? Nei. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Nú, okay. Tilbú. Satt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt, já, samþykkt, ég vil. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já. Satt tilbúið. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Atrá. Hver er það? Satt. Já. Tilbúið. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Okay, let them gather. There is stuff. We can avoid that for now. Ég vil. Samþykkt. Just charge the reproduction lines. Til orustu slag. Satt. Atrás. Já, já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Pani, vulume. Es police. Atrao. Ne, pani. Esto. That was my bad.
Já. Samþykkt, já. Atrá. Til orustu slag. Samþykkt, já. Skipa. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Hver er það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Esto. Ne. Malista, ulume. Jau. Lei panni. Ulume. Tilbú. Til orustu slag. Sagt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Et prosesse. Vulume. Prospandi. Malista. Tilbú. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Okay, that clears that. They killed the ox. Yeah, here I come. Hver er þar? Ég vil. Tilbú, samþykkt, satt. Hver er þar? Ég vil. Tilbú. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil.
satt. Ég vil. Satt. Prosecco. Panni. Malista. Skjá. Satt, ég vil. Prosta. Pulume. Esto. Pulume. Já, satt. Samþykkt. Panni. Hver er þar? Prosecco. Malista. Pulume. Skipan. Samþykkt. Satt. Ég við satt. Já, samþykkt. Já, satt. Ég við samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Til skipan. Tilbúin. Satt. Hver er það? Grjótsveinn. Já, ég vil. Hver er það? Já. Samþykkt. Já. Satt. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Já, já. Hver er það? Tilbúin. Já, andrás. Ekkimo, maður búlum. Já, það til orðustu stað. Já, til samþykkt. Aðra. Skýr. Já, til orðustu stað. Skýr. Já. Skýr. Samþykkt. Ég vil. Well, I somehow managed to pull that off. Retreat to the well. We'll make our stand there. So did we not destroy the ram? Scrum is gonna come out. The hell is happening? Run, heroes, run! No, go on! You shall not pass. Go.
Oh, come on, he could have kicked it and came back. No. Arkanthos, we must go. There is nothing we can do for him. Chiron! Revenge!